ولما كان تحقيق هذا الخبر, apabila untuk memastikan berita nyang kana, peue makna berita nyang kana, العظيم بذاكر هذه الكلمة, berita nyang kana, ليفوز الذاكر بعظيم فضلها, nyan ka lheueh. Mengingat nyan kheueh sehingga keuntungan nyang jibaca lé ureuëng nyang baca kalimat nyan, maka lé Teungku na ajak sehingga memperbanyak. Insya Allah. Kitab mengajak geutanyoe sebagai manusia nyang mukmin memperbanyak kalimat la ilaha illallah. Keupeue tanyoe tapeuleueh ليفوز, nyak tateumeung, nyak tanikmati adalah fadailil azim, fadilah nyang ka pat dari. Tetapi apakah semata-mata teubot lagée nyan meuboh salah jih, geutuléh di buku mauqufan, nyan, nyan kayém. Yang pertama, kalimah tersebut geuyue peuleueh, nyak meuteumé kuota nyang di dalam jih nyang ka lheueh, dengan catatan bahwa dia tersebut kalimah nyan mauqufan ala fahmi makna awal. Yang pertama, harus tamaklumi makna kalimat tersebut sebelum kita menyebut. Sebelum tersebut kalimat la ilaha illallah, tamuphom makna ilée kalimat nyan. Sesudah tamuphom kalimat nyan, kiban leutak, kiban makna, kiban nyang muphom di dalam jih, nyoe keuh adalah memaklumi langkah awal. Dalam tamong di dalam fi'il. Lalu memaklumi langkah jih tingkat nyang pertama juga di situ, awalan, summa istahdarahu. Ya. Óh ka lheueh tateupeue makna jih, kiban nyang teukandong di dalam kalimat la ilaha illallah, kemudian istahdarahu, artinya ta-istihdar, tamé taperhatian makna nyan, inda zikriha. Walau bitariqil ijmali sanian. Artinya makna nyan geuteupeue di kalimat nyan. Kalimat nyang na meungandong makna nyan, bahwa tersebut kalimat nyan juga baik dalam tubuh teuk. Tingkat nyang keudua, walaupun ijmaliyah. Nah, jempol. Kalau demikian, makna la ilaha illallah itu adalah bermakna. Nyang tersebut harus teupeue makna la ilaha illallah secara tafsili. Wajib. Sesudah maklum makna kalimat la ilaha illallah tafsili, meunjadi hana tateupeue. Kemudian sesudah tamaklumi nyan kalimat nyan ban makna, nyan wajib. Kemudian tatamong di dalam menyebut la ilaha illallah. Nyoe ka kali sebut. Nyoe ka sebut teuma. Nyan makna nyang geuteupeue watée bahasa pertama secara tafsili wajib. Dan nyang keudua adalah hana payah lé tafsili, geupeumada deungon ijmali watée menyebut kalimat la ilaha illallah. Dia bicara aja. Iban makna tafsili, lalu kemudian di NH geupeumada deungon makna ijmali. Nah, digambarkan atau belum? La ilaha illa Allahu. Likot ka lheueh likot. Ka lheueh likot. Nah, adapun kadang-kadang terlambat betul di tengah. Tentu dalam kalimat la ilaha illallah itu dua suku kata. Yang pertama na nafi dan yang kedua na isbat. Nyoe ka maklum kalimat la ilaha illallah dicrét nafi, dicrét isbat. Yang pertama, meunyoe makna kalimat dicrét nafi, dicrét isbat, nyang deuh nyang nafi, nyang deuh nyang isbat. Nyang deuh nyang nafi supaya lé nyoe nyang takui nafi, dan nyang deuh nyang subut sehingga lé nyoe nyang isbat. Yang pertama, beuturi deuh nyang nafi sehingga lé nyoe takui nafi. Dan nyang keudua, beutamaklum deuh nyang subut sehingga lé nyoe nyang takui subut. Beutôi isbat. Kalau demikian, nyang deuh nyang takui hana. Setiap nyang tabagi saja, barang nyang Nyang ka nyang taakui na, teuntèe barang nyang na. Meunyoe meunan tugaih geutanyoe kon meungaku na nyang na, dan kon meungaku hana nyang hana. Kon. Peue cit nyang ka nyang taakui na, payah tamaklum karena ka taakui na nyang na. Dan nyang ka nyang taakui hana nyang hana. Supaya nyang na, nyang na taakui na, payah taakui lé ka nyang na. Nyang hana taakui hana, payah taakui lé ka nyang hana. Meunyoe nyang hana, hana taturi, maka hana mungken taakui hana. Meunyoe nyang na hana taturi, hana mungken taakui na. Ya, itu lagu tu. Artinya, kita turi nyang ka nyang dikehendaki, nyang ka nyang isbat. Bikin ulang itu, nyang ka. Nyang ka nyang dikehendaki, nyang ka nyang dikehendaki. Hana, hana. Kon nyang ka nyang dikehendaki. Kon saboh bak kalimat la ilaha illallah. Nyang ka nyang dikehendaki. Dan nyang nafi. La ilaha nyang nafi. Ya, nyang la ilaha nyang nafi. Nafi, ya? Nyang keunya nyang nafi. Jadi, nyang keunya kan nyang nafi, nyang dua nyang nafi, nyang nafi. Oh, nah, ya. Watèe tapeunafi nyang saboh. Sedangkan bèk, bèk, bèk tapeunafi. Nafi. Watèe taakui nafi, bak barang nyang nafi. Laén peunafi, laén akui. Nafi. Meunyoe tapeunafi, yôh malam tapeunafi. Cukup. Kan peudeungoe, meunyoe tapeunafi, yôh malam peunafi. Meunyoe hana seubut pun peunafi. Nyang keukeue, meunyoe tapeunafi, yôh malam peunafi. Cukup. Meunyoe taakui nafi, yôh malam taakui nafi. Nafi. Barang jih cit phon kon hana, teuka tanyoe mengaku. Nyan beuhana barang hana, peue mengaku hana barang hana? Oh, itu nya. Nyang masalah jih nyoe, peue bak peunafi, peue bak mengaku, peue bak sapeue nyoe? Keudua, banda besar hana peunafi. Hana peunafi. Hana, tugaih tanyoe bukan peunafi. Ha, karena hana isbat tu. Kan, ya. Tugaih tanyoe hana peunafi, mengakui. Nafi. Akui nafi. Tugaih tanyoe hana nafi isbat. Kunci mengakui sebut. Ya, nyang peunafi nyan modal nyan. Hana peunafi. Laén hana peunafi. Kan. Nafi keudroe. Ah, ya, ya, Bu, ya. Iya, itu. Ya. Berarti yang ke- Oh, kan. Balik. Yang nyata. Ilahun itu mana itu? Ilahun Tuhan. Nyang bèk nyan, lagèe mana meunyoe ilah? Ma'bud dan bihaqqin, kan? Nyang ilahun ma'budun bihaqqin. Ma'budun bihaqqin adalah nyang kon Allah. Ma'budun bihaqqin nyang kon Allah. Kita kata, ya? Taakui hana. Tinggai geutanyoe taakui hana ma'budun bihaqqin nyang kon bak Allah. Ya. Pakon ma'budun bihaqqin nyang kon bak Allah taakui hana? Karena hana. Pat nyang na ma'budun bihaqqin? Allah. Nyang ka troh. Allah. Ada pih buku bacut, troh, ujong tetap dalam troh. Troh pula. Nyang na ilahun ma'budun bihaqqin. Zat nyang taseumah nyang sebenarnya, nyang na tiga 20 kan boleh. Dan ma'budun bihaqqin, nyang na tiga 20. Na. Deungon kata tingkat dah nyang ma'budun bihaqqin. Saboh zat nyang bak zat nyan leungkap sifeut kamal. Dan bak zat nyan hana sifeut kureueng. Nyan nyang ma'budun bihaqqin. Allahu, nyoe balik lawan. Allahu, peue makna? Ma'budun bihaqqin jih. Ya. Allah ma'budun bihaqqin jih. Ilahun. Apa beda jih? Hana Meunyoe hana beda, ka hancô, selesai ngaji. Meunyoe hana beda, berarti jawab. Bak dapeuet jameun, ilahun, kira-kira. Allahu, nyan tu berbeda-beda. Artinya, ma'budun bihaqqin ilahun. Allahu juga ma'budun bihaqqin. Apa beda? Meunyoe isim nakirah, itunjok kepada lambang makna, hana terbatas apa. Oh. Sedangkan isim makrifah, itunjok kepada lambang makna, hana leubeh. Ingat, ada lagi ureueng agam ni lawan. Tidak wajib, memang tinggi. Ada lagi Teungku Muhammad. Ada dia oleh Teungku Muhammad ureueng agam ni. Kata-kata kamu, ya nan ilahun ma'budun bihaqqin. Na laén makna nyan? Hana. Bak ureueng kheun ma'budun bihaqqin, bak geutanyoe tukang kheun tadi tau. Geutanyoe tukang kheun ureueng bumi, geutanyoe kheun ilah. Ilah. Bak droe, ilah cit. Nah. Lapan. Lapan ilahun, ilah. Ya, ya, bukan. Dan ini kena kira. Dua, meunyoe na dua, dua, tiga. Meunyoe na laén, tiga. Nyoe dan tiga, tiga, tiga. Nyan na dua laén, dua, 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 lapan. Dua, lapan, bukan ada tiga, dua, dua. Dua, lapan. Nyoe na nyang tamong dalam, nyang tamong dalam na, dah. Nyang geukheun tidak ada, nyan dah. Nyang waham nyan, nyan dah. Nyang waham leubeh dibak sidroe, nyan nyang dah. Pakon keu jeuet nyan nyang dah, ka laén, memang nyan nyang dah. Nyoe na, bèk tapeunafi. Meunyoe barang hana tapeunafi, na yum. Barang hana tapeuhana, na yum. Barang hana tapeuhana. Nyoe boleh lampu boleh. Punya beutôi. Punya beutôi. Barang hana tapeuhana, beutôi. Kan barang na hana. Bila nan ma'bud bihaqqin nyang kon Allah Taala hana. Cuman bak watèe la ilaha, na ma'bud bihaqqin nyang kon Allah, bak ureueng kheun hana. Bak droe hana. Droe lapan. Sang-sang na, sang-sang na, kon teudeungoe na tu. Sang-sang na, nyan na dah nyang la. La, nyan nyang sang-sang nyan. Nyan asli. Asli sidroe Allah. Nyan hana tamong dalam. Hana tamong dalam la, hana tamong dalam hana. Keu bukti jih hana tamong dalam hana, illallah, illallah. Dan baik lagi, illallah, nyoe adalah hana nyoe dalam la. Ka. Nyoe peukata istisna. Undang-undang istisna bèk habéh. Mustasna min. Nyoe kan lepas. Nah, nyoe na, jeuet takheun bak istisna mustasna min. Nah, meunyoe lam bak droe, lam bak nyoe hana kheun jeuet, hana jeuet kheun kira, kalau nyoe deungon peugah nahwu. Deungon peugah huköm akidah. Peugah teuk saboh lafai kulli, saboh lafai juz'i. Lafai kulli itulah ilahu. Lafai juz'i itulah kira-kira Allahu, atau dengan terbuka bahasa, lafai kulli kira-kira. Juz'i, dia makrifah. Ini sama cit. Nah, meunyoe ureueng jikheun nakirah makrifah. Meunyoe ureueng kheun nyoe lafai kulli juz'i, ada tak orang yang bau. Bandua sama. Nyoe nan, la ilaha, tidak ada. Dah yang tidak ada. Ma'bud bihaqqin nyang hana nyan dah. Nyang waham. Kon nyang teujadi. Biar teujadi, bahwa teujadi nyan, kita tahu kalau teujadi, na dorong ke kita lah, kan. Jadi, dah kita nyang hana, nyang jadi waham lé ilahun, leubeh nibak sidroe, nyan nyang la. Sedangkan nyang jimé lé droe iman, lé droe makna, dan keyakinan ureueng kheun dan makna buet, yaitu Allah sidroe na, nyoe hana tamong dalam makna. Nyoe na, nyoe la ilaha, seakan-akan la ilaha ghairullah, seakan-akan. Seakan-akan la ilaha ghairullah illallah, seakan-akan. Nyan ban makna la ilaha illallah. Aku perinci lom ikot. Meunyoe nan, saboh nyang jeuet. Dan nyang keuneuk la ilaha ghairullah illallah. Jadi, nyoe na ilahu nyan takui ilahu. Maka jeuet makna jeuet ramé-ramé. Allahu meusti lafai jeuet. Meusti jeuet saboh tok. Kemudian meunyoe la ilaha, hana ma'bud bihaq, hai tajok lagée nyang dua am leubeh, polos. La ilaha. Ilahu bunoe ma'budun bihaqqin. Meunyoe sidroe, ka sidroe. Meunyoe dua, ka keudua. Meunyoe dua, jadi dua. Watée jeuet la ilaha, hana nyang ma'bud bihaq. Hana takeubah, hana teurencana nyang wahab, hana ramé di nyoe nyang la, tapi cit polos. Meunyoe polos, meunyoe teujadi na wahab dua, dua, dua na lé. Meunyoe hana wahab dua, tok gapoh, bak gapoh. Bak gapoh hana lé, itu dia yang belum mampu dapat. Jadi, bila nyang dap di nyang la, nyang wahab leubeh nibak sidroe. Jadi, nyang mana wahab pada tu, pada tu. Bak droe pun na wahab, bak droe pun hana. Apa nyang di wahab, malah wahab. Seakan-akan wahab lafai nakirah tu nyan wahab lafai kulli di wahab. Ya, nah. La ilaha, la ma'buda bihaqqin ghairullah. Nyan maknanya wajéb teupeu awalan tafsili. Dalam zikir wajéb teupeu awalan. Nyan nyang beurah. Adapun di zaman dalam zikir tanyoe, la ilaha illallah. Nyan artinya, nyan makna ijmali. Geupeumada makna ijmali, kiban makna ijmali, hana Tuhan nyang Tuhan, bukan Allah, kan? Tapi hana nyan, nyan. Bunoe makna tidak nyang beuseumbah melainkan Allah. Tidak nyan, itu bunoe pun nyan hana. Nyang wahab makna, nyang asli. Allah, nyang asli, nyang asli. Hana itamong lam hana. Hana itamong lam hana. Ya, dan la ilaha, hana ma'bud bil haq, melainkan Allah, illallah. Hana ma'bud bil haq, melainkan Allah, illallah. Katakan. Jadi, inoe geukheun dua pat leubeh teunang nyang meurumpok lam syariat Yehuda. Saboh Yehuda nyang mata nyan wajéb teupeu makna la ilaha illallah di dalam tafsir. Dengan makna tafsiri, ya, dalam geupeumada teupeu makna mantong di dalam buet, watée geupeu nama di malik, makna Tuhan di dalam. Hana payah ingat hana nyoe nyoe. Hana payah ingat nyan lé, hana payah ingat. Hana nyang keu nyoe, nyoe nyoe, hana nyang keu nyoe. Hana payah ingat, hana payah. Sabab jika keu hana, keu hana lagi itu watée, karena bunoe hana ka bukan pokok bukan. Nyang keudua, bak niet seumayang. Niet seumayang nyang phon kasat na rab laén, dan kasat buet, dan buet seumayang, dan seumayang. Aqwalun, aqwalun wa af'alun, lam lim, tiga, mukaddamatun, bi taslim, kafir. Anda terjemah Allahu Akbar, seumayang di muka. Nyan kalau dia ingat dia seumayang, di tanyoe nyang belum dah seumayang, hukum nyang dah seumayang. Na rukun qauli, na rukun fi'li, na rukun qalbi, artinya na syarat, na bukan. Nyan seumayang, nyan Allahu Akbar, leumo seumayang. Seakan-akan leumo peubuet saboh buet nyang na adab, na rukuk, na i'tidal, na Fatihah, na taharah, na kiwara, na deungon até. Nyan kan, na payah meunan tadi. Hana, Allahu Akbar, na rukuk, na tadi. Karena dikheun nyang leumo seumayang mampu. Nah, nyan dua pat. Nyan, nyan pat babah nyoe kan bukan di buku cerita, tepat tu pilih babah nyoe ya. Ya, bukan mampu. Gambaran dalam peugah. Dia mupat dalam buku, ada pun mupat dalam peugah, mupat dalam buku. Karena kafir. Nyoe, ma'bud bil haq kan hana roh dalam manfi la. Benar? Yang Allah. Benar. Ya. Allah hana roh. Hana roh dalam manfi la, kan? Hana. Itu meulah memang hana roh, iban cit kedudukan istisna nyan. Sebab kan kaidah istisna tateubiet sesuatu yang na meuwaham tersebut. Kemudian, mustasna ba'ad daripada mustasna min. Betul. Jadi, meunyoe lafai, meunyoe memang hana roh Allah, Berarti hana sah Allahu nyang na dikeue illa dijadikan sebagai mustasna daripada ilah. Betul. Yang memang ilah nyan secara zahir jeuet mustasna min. Betul. Maka meunyoe tapeugah hana roh Allah, berarti hanjeuet Allahu keu mustasna. Nyan nyang pertama. Oleh nyan, dan hana sah ta-ikhraj. Pakon hana sah ta-ikhraj, hana sah ta-istisna? Karena memang cit hana itamong. Padahai tapeuteubiet karena itamong. Nyoe itamong hana, kiban cit tapeuteubiet. Hukuman Sayyidina, ikhraju syai'in laulahu. La dakhala fil kalam. Laulahu apa laulahu? Laulahu apa? Jadi kalau laulahu ada ikhraju. Laulahu ikhraj. Simpul dah tu. Ini ada dia tu. Tapi anda pergi, karena memang bisa namanya anda. Saya senang. Jadi, la ilaha illallah itu. Anda illallah. Ya, dan bukan ini dengan menjadi menang. Karena dia, orang tu, bina dan daun belum. Ja'al qaumu yang tadi kan, ja'al qaumu. Baru ila Zaid. Dan pada kalimat qaumu dia itu, saya kira lu Zaidun, Zaidun, adalah. Bahkan karena undang-undang di sini, dia dalam Nabi, baik ini dalam. Karena kalimat ilahun jiôh trok bak Allahu, karena Allahu juga makhluk hakim, meunyoe hana teukeubah di dalam la, Allah, Allah dalam la. Meunyoe ka itamong Allah, Allah dalam la, tidak mungkin Allah khairun min. Karena khairun habis. Tetapi watèe la ilaha, nyan bri. Karena undang-undang Islam, dia belum tentu disangkakan jih nilai. Yang terlanjur syirik. Kan, dah. Kan, dia terlanjur syirik saja. Dia terlanjur syirik, dia tu dia lah. Ikhraj di ketika Islam. Pada ilah ilallah. Nyan tak ikhraj kan lagi dulu. Ikhraju syai' laula lahu, la dakhala dalam kalam, la dakhala. Ubena keukuatan la, umum Nabi. Habis. Ini. Dalam Nabi itu. Sama dengan istisna itu peudeuh barang nyang tahu. Jadi, lagi dan barang, la ilaha. Ini kan kita waktu hukum. Nyoe kampung dan kampung lagi nyoe. La ilaha. Apa ini hukum? Mukmin, maka mukmin. Allahu kan habéh, hana itamong dalam la. Meunyoe Allahu, Allahu itamong dalam la. Meunyoe hana deukeue, hana deukeue di dalam, baru mukmin. Ya. Tak kurang dalam. Kita nyang buat, kita ada boleh berjumpa dengan. Wong sana dekat di mata lain macam tu kita. Itu mata lain ada tu kita. Masalah, masalah. Mudah-mudahan adalah mana yang Allah, yang Allah Fauzan Azimah, dia orang. Banyak, banyak mana? Yang mungkin, mungkin. Nyoe hai rumpok lom ya, Bu. Faedah istisna karena hana itamong kufur. Sabab nyang tateubiet nyan ka na ka itamong. Kan nyan gampang. Kan. Meunyoe ata itamong, hana tateubiet, karena uleh nyoe ka ipakai pusat nam itu, anda, anda ada istisna itu. Kan. Hana beh rot segi geuistisna, maka habéh. Tapi meunyoe gohlom geuistisna, nah, watée gohlom geuistisna, hana meuwaham keu hana teubiet. Oh, bisa tahu. Laulahu la dakhala, la dakhala Quran. Mustasna bunoe, dakhala. Seandai jih hana tateubiet, mustasna sungguh tamong. Maka peureulée tateubiet, peue-peue. Bajai, bajai, bajai teubiet, bajai ilallah bajai teubiet. Ha, watée tateubiet. Oh. Nyan teuka-teuka itu. Kan? Nah, meunyoe teuka-teuka nyan, jeuet ka na ipabri undang-undang istisna, bèk habéh. Bèk habéh urusan namiet kan? Ya. Mana bèk habéh, pat bèk habéh. Bèk habéh, bèk habéh teuma. Nyoe keuh nyang jeuet neupeugah tiga nabi, tiga ikhlas nabi. Tiga nabi, la ilaha illallah. Illa Allah. Dan nyan tabiat itu man farraqa baina nafsihi wal Islam, berarti itu kata. Dalam dia juga. Tentang kita tabiat apa dia? Man farraqa baina nafsihi wal Islam, huwa kafir. La ilaha illallah. Allah lah yang mana? Illa Allah. Jadi man farraqa, dia hana tafarraq, hana habéh. Ini peralatan dalam yang jadi mana-mana. Di nyoe nyang tuliskan, ikhraju syai'i laulahu, kira-kira jih hana lagèe bah, atawa até hana itamong, la dakhala fil kalam. Meunyoe la dakhala fil kalam, sama dengan itamong lam la. Maka itamong la dakhala lam, karena la, la nabi ini, ini warna tu. Kemudian, meunyoe sekiranya lam ini adalah melakukan yang semisal, bukan nabi, bukan kira-kira makrifat, la ilaha illallah, itu maksudnya bukan yang nanti. Wajib makna itu sampai kuli, sampai kuli, dan itu dua, lam nyoe umum kalam. Punya dalam kitab, awai la dudoe manfi, laén makna, awai manfi dudoe la, laén makna. Di sinoe awai la. Nyoe lam nyang buku teupeu nyoe bak dayah tu, sahibal musnadu, musnad ilaih, nafi manfi. Laulahu la dakhala fil kalam. Nyan nyang pertama. Kemudian, la nafi ilaih bagi ilmu, umum salam. In sahibal musnadu harfas salam. Meunyoe teuliek huruf salam hidup musnad, nyan bagi. Kadzalika yaqtadi umum salam. Habéh. Allah, Allah. Jadi, dengan kalimat iboh, kaidah nyang peugah lé Teungku Nahu, peugah lé Teungku Hukum nyang peuet, peugah lé hukum musnad, musnad ilaih, peugah lé hukum mantek, harôh ya. Baru dia meulah, kadang-kadang dengan apa almarhum yang keubah dia, dia wali, man farraqa bainan nafi wal isbat, ana farraqa, awak dia nafi, awak dia belum. Ya, itu mak dia kata, hai, dia mak turun dari jalan, dia kata, dia malam jalan Allah, orang kaya. Kira orang kita muda dan Allah dan malam jalan. Kan dia mana asyhadu boleh jadi. Kadang-kadang tak mungkin lah, kita nyoe pula menyampaikan kali-kali ke video. Nah, meunyoe nyan, nyang phon taakui, sampai ilahun, sampai kuli. Sampai lepai, nyang meunyoe pada orang kena, tapi dia lé meulepai. Nah, ujong jih, Allahu, nyoe lepai jih. Jadi, karena inoe khalqan, nampak dak istisna. Nyoe kira Allahu ilahun saboh, Allahu saboh, berarti istisna. Istisna adalah seakan-akan la Allah illa Allah, la ma'bud bil haq illa ma'bud bil haq, la. Adapun terbalik, nyang phon lepai jih, la ilaha satu, illa Allahu dua, itu lagi, ramé-ramé. Hanya nyang dilhèe, satu, la ilaha ramé-ramé, illa Allahu ramé-ramé. Salah. Nyang kemudian nyang keupeuet, la ilaha, ya ramé-ramé, tapi saboh adalah illa Allahu. Jadi, surah jih, peuet boh surah makna la ilaha illallah, lhèe total salah, nyang saboh kita. Dan nyang leupie saboh, ilahun, nyan isim sampai kuli, tapi ingat makna sebahagian, dan kemudian Allahu harus makna juz'i. Andai kata kuli, kuli salah, juz'i, juz'i salah, dan kemudian juz'i, kuli salah, dan nyang keupeuet kuli, juz'i, salah, kan. Inilah makna kalimat la ilaha illallah. Nyang meunoe-meunoe berarti bukan ibu. Maka dikheun lé ibu di sinoe, yaitu, Mauqufan ala fahmi ma'naha awwalan, summa istahdaru inda dzikriha walau bi tarkil ijmali tsaniyan. Meunyoe dikheun meunoe, mauqufan ala fahmi ma'naha awwalan, walaupun hana tamah di buku tafsirian. Jadi, ini bukan dalam. Kalau dalam qauluhu ala fahmi ma'naha awwalan, kamu lagi jadi. Gimana meunoe, gimana meunoe nyoe? Fa idza dzakara, meunyoe ka disebut, wa lam ya'rif ma'naha, hana jiteupeue kiban makna dua kata, fala sawaba lahu aslan. Takut kan? Karena wal muradu fahmu ma'naha tafsilan. Ya, ini orang. Bi'tibari an ya'lama ma yadkhulu fi sifat tahta kulli juz'in min ma'na. Dan nyeru, jelas dan nyeru. Yang mubaham. Ya, tadi. Apa yang pernah melihat dalam dua jilid kita? Nyoe kon salah nyang maliah umum, bukan salah. Mulai yang salah kemalam, yang mereka dalam jalan, tadi ada itu, itu. Ada yang itu. Pada salah, dalam mau sila, itu, itu, ada itu. Meunan datuk meunan maliah umum, jadi baik. Ka ada deungon banyak, deungon wartawan, ka na nyang baik. Asyik. Kadang-kadang, apa tu, waktu dah budaya itu, dan bapa dia, bapa, turun meninggal. Ayo sama dia, pun, wartawan. Nyoe tali aku, dia pun menanggung. Aku tali menanggung. Ada tali aku. Keu tali di dompet jadi itu, cuma teman aku yang bukan. Kalau dia tu, baru tam tali, anak ngon tali, ambil di mana. Oke. Aneh, dapat pula dengar. Walau bitarkil ijmali tsaniyan, walaupun dia dalam sebutkan dengan ijmal awal. Berhubung nyang ban barô na faedah, bayyatu fi aslil aqidah. Geupeugah bak ureuëng akidah dzakaraha bi qauli mustatirah. Jadi bak ureuëng akidah menyebut, inda dzikriha, fi aslil aqidah dzikriha, dzakaraha. Inda dzikriha. Dengan betul, bahwa dzikriha mustahdiran li makna. Meuingat makna. Pajan kalimat nyang teupeugah meunan, ba'da an syarahtu laka maknaha. Ayo ka lheueh peugah tanyoe keu droeneuh fi aslil aqidah. Ka lheueh peugah syarhan lam ura man sami'a bihi ala tilka sifat mazkurah fiha ala hasabi ma alhama ilaihi Maulal Karim Jalla Jalaluh. Kemudian barang nyang lôn peugah lé lôn lagée nyoe, nyoe merupakan adalah saboh penjelasan nyang lôn pernah lôn deungoe adalah man sami'a bihi ala tilka sifat. Na ureuëng peukreh, na ureuëng peugadang, na ureuëng peugah lôn jih meunan dalam deungoe ilôn bukan. Nyang na ureuëng peugah leubeh meunan tadi, bukan itu ilôn lôn deungoe ureuëng peugah. Nyang dalam deungoe ureuëng peugah itu kan dah pikir, beutôi nyang biasa, na deungoe atau ureuëng laén, na peugah meunan. Nyang laén hana deungoe, bèk hana deungoe beutôi lagi, nyang deungoe. Sari-sari jeuet, hana deungoe ureuëng peugah. Kan bila na peugah nyan jeuet, nyang deungoe. Hana jeuet, nyang deungoe. Na ureuëng peugah, na ureuëng peugah, meunan lé peukara nyan, hana lôn deungoe sidroe ureuëng peugah nyang kira-kira jih barang nyang kira meunan. Ada na sidroe pendapat Muhammad Syekh, hana payah, leuweuh di nama lakar. Hana deungoe nyang peugah. Beliau nan, fasyrah ya man, jadi fasyrah ya man manallahu ta'ala alaihi bil taufiq. Maka digata meurasa puas teuh, ngon peue meurasa puas. Digata, soe gata nyoe? Man manallahu. Droe tanyoe nyang ka geubri nikmat lé Allah Taala dan nyan Tuhan ata karena karunia Tuhan, bihafzi hadhil aqidah. Ék tamuphom, ék tadeungoe, ék tameurunoe akidah nyoe al-mubarakah. Sama dengan roh pada uroe nyoe bakri, dipeugah di lingkung fasri, alhamdulillah. Ada membuat tu penjelasan yang bukan. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah, nikmat. Insya Allah taala fi riyadil jannah. Geutanyoe bukan geutanyoe, insya Allah, meunyoe ka jeuet lagèe nyan makna dan tarjemah. Mudah-mudahan geutanyoe akan diberi Allah Taala lebih baik dalam riyadil jannah, di tempat yang ka disediakan oleh Tuhan di syurga, haitsu syi'ta. Makna haitsu syi'ta niku, yang diberi hak geutanyoe. Artinya, ka leubeh jih Tuhan dalam syurga. Apa tu? Ha, hana neukheun. Idéh ka piôh. Pakai cit mak kalakèe. Kai pikir dah, nyoe kan dalam syurga. Pat lôn lalu, pat di neraka. Itu kan dua kali. Dalam syurga pakai kalau lagi. Hana geuntèe, idéh mak kursi ikut. Jangan mana. Pat galak, kali-kali itu keluar. Seakan-akan begitu maknanya. Wa kaifa syi'ta, haitsu syi'ta wa kaifa syi'ta. Wa qad tamakkanat bihafdhiha min miftahil jannah ala akmali wajhin. Wa qad tamakkantu wa qad tamakkunta bihafdhiha. Maka sungguh memang benarlah, tetaplah kata dengan lafaznya kalimat, dengan sama dengan lafaznya kata kana wajar waktu, miftahil jannah. Lagèe-lagèe nyang ka neukunci syeuruga ka bak jaroe ureueng nyan, ala akmali wajhin. Nyan faqara'a bidzalika ainan. Geutanyoe tabaca dengan kalimat nyan dengan secara lagèe nyang ka tuléh, "Wasyukurillaha ta'ala ala jami'i afdalihi alaika." Watèe nyang ka neujok karunia Tuhan, rôh nyang bunoe, rôh jeuet, rôh ka jeuet, maka dengan payah alhamdulillah, kama yatahassaru alaihi fil akhirah katsirun mimman lam yuwaffir lima wahabtu nasran. Lagèe singoh teuwasana nyang ka na bak ujong, yaitu semoga Allah Taala dan barang nyang ka neubri geutanyoe, mimma yatahassaru alaihi fil akhirah katsirun mimman lam yuwaffir. Lagèe bak uroe akhirat merupakan kerugian dan penyesalan bak uroe akhirat kebanyakan ureueng nyang hana neubri taufik ya Allah Taala bagi barang nyang ka neubri taufik geutanyoe. Geutanyoe ureueng kadang-kadang na syedara dua-dua syedara nyang hana meubri. Lagèe geutanyoe meurumpok seunang neubri Tuhan, meunan kheueh meurumpok mulah ureueng nyang hana jeuet peurunoe nyan. Pajan bak uroe akhirat. Nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana wa iyyakum fid dunya wal akhirah min khiyari ahli la ilaha illallah. Semoga Allah menjadi kita mandum dan ureueng nyang kita teupeu, bri tamong lam kelompok ureueng nyang peugah beutôi milék di Tuhan. Ureueng piléh, ureueng nyang lam kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Artinya, ureueng nyang adalah husnul khatimah. Artinya, singkat, maka pula kalimat belajar, pula keterangan. Pula lagi yang bertujuan, ini mana yang benar? Ya, alhamdulillah. Andai kata akan membuat dua kaki, hai jadi. Andai kata hana dua kaki, aku akan mengawal. Maka, dengan benar itu, ya, alhamdulillah, kan. Al-faslu tsalits min al-usul al-arba'ah fi bayani kaifiyat dzikri hadzihil kalimah musyarrafah alal wajhil akmal. Penjelasan nyang keulhèe daripada bali-bali macam, peuet boh macam tentang hai cara baca la ilaha illallah, ban peuet macam tersebut di antaranya bayani kaifiyat dzikriha, dzikri hadzihil kalimah, tentang hai kaifiat, bunoe peugah droe kalimat. Droe kalimat nyan ban makna kalimat. Jinoe ka lheueh na kalimat ka geubri makna. Geupeugah teuk kiban teuseubut kalimat nyoe, nyang kalimat musyarrafah, tapi peunyebutan jih alal wajhil akmal. Menyebut alal wajhil akmal. Jadi kalimat nyang tuléh ala wajhil akmali, mudah-mudahan akmalun, mudah-mudahan kamal, itu adalah ba'da sihah. Mudah-mudahan adalah sempurna, leubeh ada zikr. Meunyoe pokok dalam tertutup, akmal hana payah, afdal hana payah. Jadi, yaitu wal afdalu, nyang pokok tadi. Wal afdalu fi kaifiyati husniha. Nyang leubeh gét bak that gaki, beupaluan nyoe mata teunai. Nyang leubeh gét bak that jaroe, beuitamong aduen di peunang beuitamong peunang gudang dikée. Meunyoe nan, Nyang barô ikheun abdal, ulôn tiga bui ka pasti laén, ka pasti ulôn. Bèk kira-kira jih, golom ulôn, ulôn tiga, watèe ka ulôn nyoe tanyoe abdal. Pakon? Karena kalau sempurna wajéb. Nyoe jadi pun peugah, abdal dan tahai kaifiat tiga. Kita kiban cara tiga kali tiga. Jadi ikot, lam nyoe lam api. Hamzah meunyoe hamzah fathi, na kali ikot. Bèk la, la taraji, dan hamzah nyan bèk meubunyi dua, meubunyi ya, la ila, la ila, la ila. Kali ikot. Jadi kali ikot untuk menyatakan kesempurnaan nyang sah kalimat la ilaha illa Allahu, nyan ban dengan makna jih, kemudian kepada tingkat akmal. Kepada tingkat akmal, nyoe mita nyang leubeh. Kon mita sekadar wéh beh. Maka, hana geutanyoe nyang kira-kira asai kaseb. Tetapi setiap geutanyoe nyang kaseb, tetap ingin leubeh daripada nyang kaseb. Maka, karena leubeh, hana ulôn nyang muak. Tetapi, hana seb, banyak geutanyoe nyang mengeluh. Nyan peue kalimat kuat kali bukan lagi apa? Kalimat atau ialah? Ya, betul. Di mana deh? Ulama. Ya, kita. Memang itu bukan apa, kan? Dan ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa li masyayikhina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu.